Мүнөөдэр иимэ гоё наратай үдэр манай хотын ажаһуугшад «Дэгэл флешмоб» гэһэн ехэ һонин хэмжээ ябуулгада сугларһан байна. Тиимэһээ бидэ эндэ суглараһан хабаадагшадһаа энээн тухай юун гэхэ байнаб гэжэ мэдэе. Та энэ хэмжээ ябуулгада түрүүшынхиеэ ерээд байна гүт? Үгы, бидэ жэл бүхэндэ ердэгбди. Хоёрдохёо хабаадажа байнаб. Түрүүшынхиеэ. Хоёрдохёо. Табадахияа боложо байна. Түрүүшынхиеэ ерээб. Түрүүшынхиеэ ерээд ябанабди. Тиигээд танай һанахада, иимэ хэмжээ ябуулганууд хэрэгтэй гү манай буряад арадтамнай? Тон хэрэгтэй. Би бол хэрэгтэй гэж бодож байна. Яагаад гэхээр бүгд Буряад улсад бүгдээрээ сурж байгаа учраас энэ тухайн улсынхаа мэдээллийг, ёс заншил, уламжлалыг нь мэдэж авах нь хэрэгтэй гэж бодож байна. Хуу дуратайгаар лэ буряад хубсаяа үмдөөд лэ, иимэ хуу хүдэһэн дэгэл юумэеэ иигээд урдандаа иигээд ябадаг байгаа ха юм даа гэжэл харуулна гээшэл даа. Олон боложол буряад дэгэлнүүдээ ёһотой хубсаяа үмдэжэл, урматай омогорхомоор байна. Флешмоб гэжэ ехэл удхатай гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, энэ хуу буряад хубсаяа үмдэжэ, буряад заншалаа һэргээжэ, иигээд арад зондоо харуулха гэжэ. Республика соо байгаа зондоо харуулха, иигээд не только республика соо харуулха гэжэ ехэл, ехэл гоё һайн хүдэлмэри ябуулжа байна гэжэ һананаб. Залуушуул ургажал байна ха юм даа. Саашаа һайнаар мэдэхын түлөө иигэжэ һэргээжэ байхадань һайн гэжэ һананаб. Газарай габаһаа гараагүй шуу даа, тиигээд лэ юугээ, уг гарбалаа мэдэхэ ёһотой буряад зон. Ну, буряад бүхы зон гээд мэдэхэ. Дэгэл тухайгаа хэлэбэл, энэ танай өөрын дэгэл болоно гү? Энэ минии өөрын дэгэл. Би булгад зонһоо тараһан юун, нэгэ хүн байнаб. Үгы, би прокатһаа абааб даа. Так, һүүлэй һүүлдэ баһал нэгэл оёгдохо юм шал даа. Минии. Ямар нютагай дэгэл болоноб? Агын. Ну, дэгэл это эхирид дэгэл. Эхирид би ещё. Танай өөрын дэгэлтнай гү? Өөрын дэгэл, өөрын дэгэл. Минии өөрын дэгэл, зорюута оёулаа һэм би. Тиигээд Ага нютагайб, Могойтын Ушарбай нютагайб. Нүгөө жэл ерэхэ гүт? Ерэхэ, ерэхэ. Одоол заал һааб даа. Ерэхэ. Бидэ жэл бүри хабаададагбди Буряадай гүрэнэй филармони. Ехэ дуратайгаар ерэхэб, юундэб гэхэдэ, эндэ ябажа ябатараа олон танил хүнүүдээрээ уулзанабди, хөөрэлдэнэбди. Баһал ехэ гоё общение гэхэ юм гү даа.